Azul, ass-akini rziɣ ɣer tama n Buzgan, anda i d-wwiɣ ttṣawra-kini xas ulamma mebɛid. Budfel sufella n Ǧerǧer, akka tettwalim, yeččur d adfel, mačči d kra. Aṭas imekwan anda yefsi, bien sûr, udfel iwet ussan iɛeddan, meɛna akka tettwalim deg idurar qqimen akkenni s ubernus acebḥan, akka tettwalim, tama-yakini d tama Iferḥunen, sennig akkit tettwalim aẓru n Ṭur i d-yettbinen akka deg umkan-akini. Donc, wwiɣ-d ttṣawra-kini i tettwalim akka dakini. Nniɣ-as imahat a wen-teɛjeb tteswira-yakini, akka tettwalim tama Gilluyen, tama aẓru n Ṭur, i tikkelt nniḍen. Wwiɣ-d diɣenni mebɛid kra n ttṣawar tama n At Ziki, ara d-twalim akka ciṭuḥ. Akka, dans quelques secondes, voilà, wagi d amkan umi qqaren Wennari, di tama n At Ziki, sennig n At Ziki complètement, akka i d-tettbin uqerru n At Ziki, nekkni akka i s-neqqar la main de Faṭma, akken s-qqaren diɣenni, i s-yettwassen. Iwsawen akk-ya, tama-yakini i tettwalim ar lǧiha-yina, ad tt-id-nessemɣer, takini d Tizibert. Tizibert i d-yettbinen yiwen uxxam, d amkan aneggaru i ɣur retranchés les résistants asmi tekcem Fransa deg useggas 1870 waqila. Voilà. Wagi d Wennari i wen-nniɣ diɣenni, d aqerruy akkit n udrar n At Ziki akken t-nessen. Voilà, ttṣawra-kini i bɣiɣ ad tent-id-awiɣ, bɣiɣ ad tent-twalim. Dakini tikkelt nniḍen, d aẓru n Ṭhur i d-tettwalim akka dakini. Daki Ǧerǧer, ruḥ-d ar tama-yakini, d tama n Ɛin Lḥemmam, iwumi qqaren zik Micli, bien sûr. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.